Reda ko ia uambulia na matai sa iriba ng gilay sohaka. Kasa takaba mai na erangi ena nona takataka. Ko ia utalenga kumbulia buli ko ia nan daw ni bakatata me ia na bi bakatata. Tin ka bitu tuna bango ko ia na erangi kedenga sa daka me kemu ena senga ngani alo.
Kena yame kede ngā hena vele wai ke iko. Kona wakadalanga. Ongo. Hallelujah. Tuna wakaruna wasa ongo. Na nonrai bota. Ona nonrai bota na tamata nikalo. Jesus. Na tamata i Jehova. Kena nonra vei wakandonui mei vei koia. Sakaya ko Jehova. Hallelujah. Kemam sa. Usta di kilana labo iko la utru. Sabah kami nak kami kemam. Nanu takala wei tiku wata kei. Kemam ibaga beli nak katakan nanti. Takala wei walu wei na buku. Kemam ibaga beli nak katakan Nanu nanti. takala wei turu biti ko. Kemam ibaga roh tadi kebeli. Tantola tu vei katola masi. Nampi tikala bagai tikit. Kana mga tao tagi kata mga bibit tagi. Nampi tikala bagai. Tuna be ko abi nakapakaleo kuna ka. Tuna be ko abi nakapakaleo. Nakita kaya ko ni mga rotang bikito. Tanda ngole mai tamai la festa tamai roko. Nio ko e dedere, nio ko e kalou, nio ko e sanga ni waka wele kata hendo na kono. Kaka tala waka tobi kata na serra ko moni roko. Kora no tala ni masu ni.
baka roho roho takana kami. Santo Tony me sulu na wiki manina lang. Santo Tony me baka sulay na wiki manina lang. Santo Tony me hallelujah. Kaya manina muni na mami ko kawa muni na mami ka. Kaya mami baka beri na wala muni bisa tabi chicken na mami bo. Kimami wabutue matamuni na nomuni tamata na kabi binakanikua. Duin na ben rakanimbula kami sota kaya mai na loma ni mahdawa. Duin na beka haki mami lago duruma mai baka matabu pale. Turanga na kabi nikua kay mami mai sobaraka na loi kay mami matamuni. Kimami langata tiko na beka haki mami baka bauta baka dina na loi kay mami. Veitalia na ulu libono nimbula koni de tiko ngana ne mami kalau. Veitalia na rakin ni bula koni de tiko ngani kana ne mami kalau. Nano muni la lama tiko bata kay mami. E wasi vita na beka kede na ne mami kalau. Vinaka bagalewu na ne mami kalau. Nano muni tiko bata kay mami na kabi vinaka ni kwa. Kimami baka tambori kay mami baka songo lotu. Matavu pale ena ya kabi vinaka ni kwa na ne mami kalau. Vinaka bagalewu na nomu ni loloma rao kina kay mami. Mekima mekuni rao ena nomu ni pale ena ya kabi vinaka ni kwa. Vinaka bagalewu na bei sereki, vinaka bagalewu na bei maroroi. Vinaka bagalewu na bei baka uko ataki. Vinaka bagalewu nandra mai kaliwari na ne mami kalau. Sabuni ne mami kaukawa, sabuni ne mami ganga, sabuni ne mami rekiti koe matamuni ena ya kabi binaga ni kuwa. Binaga bagalewu na songo ni ongo, ni bakalonga tataka na ne mami kalau, na bika akedi kia mina baka hedora, na soli ena tauri ena ya kabi binaga ni kuwa.
Sere na langati na kabibinaga ni kua. No mo ni tamata na musumu ni be ke mami na kabibinaga ni kua. Na ne mami kalau ni bo sa ke mami. Ni bo kalau ngata taki ke mami. Ni bo katawana turanga na noke ni aloi ke mami. Ki mami buambale. Me buambale ni mami bilo. Me ki mami sotabi baka hindi na mai be ke muni. Ena ya kabibinaga ni kua. Binaga baka lebo ira na baka rongo tiko mai. Bion libo ni live stream. Ira na toka mai vale na ya kabibinaga ni kua. Ni tarana non rambula na kabibinaga ni kua. Ni vila beti. Ni besereki. Ni viva ya longanga tahikina non rambula na kabibinaga ni kua. Me daba na vinga ravi na kabibinaga ni kua. Na nei mami kalau. Me mbasika na kaukaua. Me mbasika na besereki. Me mbasika na nei mami kalau. Na nomuni baka ya viva baka ya doka. Ina non rambula ena ya kabibinaga ni kua. Binaga baka lebu. Oire rarao mai ena kabibinaga ni kua. Wakalonga tikartona mata sere. Wakalonga tikartona ndauni giringiri. Wakalonga tikartona vinga rahi mena matani ka tumba ira. Wakalonga tikikami baka yandu untua ena ya kabibinaga ni kua. Kami laveta, kami rokova, kami bosa binaga taka na edhamu ni tisu. Ena vuku ni vika kede kuni baka rotaka vike mami. Ena ya kabibinaga ni kua. Masu ena vuku ni ade tisu na nei mami turanga. Eni mami wakambula andina anduanduanga. Amen. Blessed be the name. Blessed be the name. Songo ni binaka e tu weekend na kabibinaga ni kua. Dola batiko na lomu. Ena kabibinaga ni kua. Ena bosa biko na kalu. Waka rotaka tiko na ngele ni lomu na kabibinaga ni kua. Ndona songo ni binaka weekend ena kabibinaga ni kua. Na boro metor weekend na soli. Community ko weekend na nakatini na isingani. Otina no da rongo buna wena kabibinaga ni kua nanga itoriti weekend na no da soli lewu. Hallelujah. Ndemberani nda mai soli na kabibinaga ni kua saware ki kete tulo no da kalu. Danga isere na kabibinaga ni kua nda sawa kala sati ko no da kalu. Kona okai na kabibinaga ni kua ni kua no songo ni binaga. Mule daba na vikao na numutiko mai se na kai ko baka na butiki na ngono mandangango. O ndola viko na mateni kalo. Nde ona kai dala tana kai baka rotaka tu viko na kalo na ya kabibinaga ni kua. Langa weekend na tale ni sere na kabibinaga ni kua. Ndola butiko na lomu. Ole dagi tiko mai ortonando kumuna na sole na kabibinaga ni kua. Muna nga osa kila kina ni sa tu baka rauna no monga ni bola ronyo tu dake. Ronyo ngole deka mai mendure deke ngoi na kabibinaga ni kua. Tana vitor linga tana bimosa na Jesus. I give it all. Give it
Dotal na mataka binaka na klo ni kemami yanda dhake na klo ta tuki chikuni idhingu ni mbula kemami baka lesho nga kinabe kemani na baka binabinaka na klo kemami baka binabinaka taka na nomini bi manroi na nomini bi tango maki na klo ena kabini signi kwa na wale usar nomini bi baka rotaki na wale nomini bi baka lo ngatataki na wale nomini bi baka ko te chikine ne mami mbula kemami saraba chikuna bi kale lebu na klo koni baka dhora koni tubana chikuna ne mami mbula kemsa baka lesho nga kinabe kemani na baka binabinaka ni mami ndambi sombo kene ne mami tuda ke na klo kemani koni kila na klo ne mami be sing ni mataka koni kila na klo koni sale subo timai koni sa telebo timai koni sa tigo timai kina na klo kongo ne ndei kina na loike mami na klo ni ke mami roni baga tu sa nyo kemani ndondwanga ne mami bure kemani ndondwanga na buni ne mami kaukawa kemani ndondwanga ne mami buke na kabini sing ni kwa bunga na be kale lebo ke mami lago duruma bunga na ke kale lebo ke mami sotaba na klo ne mami ndi mbula ndua ne mami mbula baga matu vale ya ke mami baga binaka na klo ni kana nomini bosa ke baka ke msa lago duruma na mbuda ni ala limate ke mami na sanga sarni rera baga na dha ni ke mami sa tigo bati ke mami na wale buna nomini bitumberi tiko na wale buna nomini bi kawe teki chukine ne mami mbula na klo ene kabini singini kuwa na klo baga mundu ona loy ke mami. Hallelujah. Ke mami baka lisio nga bi kemuni na there na kabini singni kwa. Kem singni ngole da bir turanga na baka rongo chiku na live stream na kalo na kabini kwa. Kem sa masu na kalo kuni na biso tabi kin na rambula na da ber lago duruma na kalo na maramo ya sena turanga ya na dorobo ya na kalo. Kem sa tu sana kana da muni kem sa kadibi kemuni turanga na buni ne mami kaukawa. Kem sa kadibi kemuni turanga na lotambo. Kuni na biso tabi kuni na bi liutaki kin na rambula na kabini singni kwa. Na wale bunumni na biso tabi ver na mate nakalo kem labeta da kenon rambula ena kabini signi ko nakalo kem kadiba kenon nomni ndra nakalo na mawe ni kem ni koita kem sa baga bini nakataka ni kem mi baga mbulai kina ena kabini signi ko na wale sartura nomni yeti ko bi baga mbulai kino lomni songo liloto na kabini signi ko na wale nomni bi baga rota ki chiko nakalo na wale turanga nomni bi marro chiko kem sanga ndra kina turanga nomni koko baga ndo tale ena kabin bongni signi ko mena baga rogo tenga kina na na wale sarna soni masu naklo na wale turang na be katodo ke mami daura be kemni haleluya kana mni boss ni ke mami tuki ena ndo labi be ke mami ni ke mami kerkere ena sole be ke mami naklo na kabni sini kwa me ke mami tuki na kabaga mbauta no mni bossa koni na solia baga ndina be ke mami na be ka ke mami ngandraba na kabni sini kwa na wale sar turanga ena kabni kwa ver na lube muni era wabutu ya matamuni na kabini signi kuwa era kotuma na non re manrali non re katini na klo na kabini signi kuwa na be kanga kunia bakalo ngata tai ke mami kina ke mami be bakale shwe kemni ke mami dhambora ni mami solikana klo na be linga na ndondo na klo na wale numni na be bakalo ngataki na wale numni na be sotabi na wale numni na bakatawana na kobate na klo na wale turanga numni na sulia na dhaga binaka na dhaga sole lebu kem sa baga binaka tagabe kemni na wale numni be sotabi chikinne mami mbola kemna bagale shechinga be kemni na there kemna bagale shechinga be kemni na langi na kabni singni kwa sanga tal ni ndone ya kemna labeta oi kemni ndondo ngana klo hallelujah kemna ngarona me nomni chingana langi kemami masanga sarna tani adamni nga chisu kai bagambola dena ndondo nga hallelujah amen Amen. Itoru zartiku bikenda na sole na kabibi na kanikwa. Langat ku bikenda doni tal ni sere me bertorong mata sere. Tu da kitunga na kabibi na kanikwa. Buki mendanga be koya samu lululu be koya. Davi kinda baki na kabibi na kanikwa lululu be. Glory, hallelujah. Kinda baki koya marota ki koya na de bertorong mata. Au na tu ni sakadi yo. Au na tu ni sakadi. Hallelujah.
na singa dana makatiko, na singa na waka nui tiko kina. Dana matali na matai tisu na kabe binaka niko. Dan tabe somutale toron no buda mintambe na kabe binaka niko. Surete tiko nonde tal talangasi ngole dagi tiko mai me tor tiko weekend na boni songo ni na kabe binaka niko. Amen. Okinda baki kemuni, wakayando ndua, ene adha binaka ni turango chisu. Amen. Muni kalunga te tiko, muni nganga tiko, muni vuvoi tiko, muni mbula binaka tiko. Amen. Hallelujah. Muni ngaraba tiko kina baka binaka na kalau. Amen. Wakalunga te kemuni, wakalunga te kenda wakayando ndua na turanga. Kemuni na barongo chukumai. I want to extend a word of welcome and greetings to all of you in the wonderful name of our Lord and the Lord Jesus Christ. Be blessed today. Okinda baki na praise and worship. Amen. Amen. Masu and vakalunga te kiminito. No manana basa so wana turanga. Amen. Binaka wale sana lang may ginabali ni Klo gwendo na lotu binaka. Gwendo na lotu tale, gwendo na lotu uwasibi, gwendo na lotu nana makikina na Klo. Amen. Ya usa lewe bi kimini na kene songo. Kiba kasa nana makimanda ngakina na Klo. Amen. Endo ndo menda nana makibaka lewe sara kira na Klo. Ni nana makina Klo mblate ni mai tiko. Ni mai dingoma chiko na nanda vinga ravi. Dingoma na nanda waka bini naka. Ada nanda samba usulia wa ni kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Kabi kenda ni voltamo that God inhibits the praises of His people. Amen. And though may tarakina na throne. And though may establish tarakina na throne seranga bakata ki kwa. Amen. So what are we giving God so that God can come with expectation? Amen. So that He can come and establish His throne. Hallelujah. In our midst today. Amen. We need to give Him our worship. We need to give Him our praise. We need to give Him our love. Amen. Amen. We come to the weekend. Nikuwa na bagay dori chukina na nanda soli lebu. Amen. Amen. Don't mandana. Amen. You brother though wanna close. Ochina nanda ibuna one kabini kuwa kauwa mbotani na. And the rangoda na kene ibuna and then I have a Latina Londa. Hallelujah. Na vana numi kenda na klo. Na bugo ni nona boss me baleta na nanda soli alondina tigo wa na klo. And I believe you're going to be excited. I guess you're going to be excited. Eh? I'm excited about the sermon that amen, the Lord has given to me to share with you people today. Amen. Nondolo to the mission and the Karusa will go to September sa to sa ni kina mother ilu. Baleta ni kachini ko ni September na bakador chicken on to university my LA. Amen. Ona lai tu kina la sombu e kimuni via lako. Amen sa ya no taka tuki kiana loto taka talanga mai kiana loto ni ko susi ni tambili to do tuki kia. Praise the Lord. De la la ko ne bunu nga sa bunu teke on le bunu teke o de kila. Amen. But ke ba ko ni la ka ni le le san le bisu tal le bunu. Anyway, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya sa chuna no ko ba ka sa mane bunu mun le bunu teke ra. Praise the Lord. Ko mo to sumbe bunu teke ke. Amen. Mas ni borong buka segani da buka inda na tomana chunga no masu lago mai sartu masu chigo na borong buka sagoti borong buka na tomani tale ke kemuni ni chigo rawa na bolib sar inda na tomani chunga obi ala bet chunga weekend en baleta na nonda $600 inda no mai promote chi kemuni ni segani durne baksauti se kemuni durne baksauti muni bandi takmai ni na tomana tale chunga no muni somana to ono nandrau ne matai ni soli ana bakai dori chiko mai Golden Gate ena matai marawa na waruai ena bulo November ena ela chukini kartu sa baro sa chunga maurto au sa ton chuurto na wakanga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ode kila ndana la kanungu bulikia ode kila. Praise the Lord. Amen. Ya no the soli bi kemni oni bi nakata moni duru ni sili ramane da moni munan rani bukan de tawarao merani chukune da moni. Praise the Lord. Soli bi nak oni sana leo ni bosikina kena bi kata dosar. Ya na ka nga kadi bi weekend sa siru chuku weekend na mbaki November September sa timatanda even sa the siru sa chungani sana ana vitar tar nga mai na kata go praise the Lord ya na Fiji day lawa ni na bi kata go in December.
lotu ni wiyo ene bagai dori chuke lomani bani lotu ngo saat yang kamu masuk lakasar chunga mai haleluya sana ngai matata chunga weekenda amen na lotu ni wiar tu lotu ngamai dake na lotu rango amen sanda na bawara chunga ni kina na vi lotu binaka etu ematanda vi kemu dona saka sini kau bina wali besar dona kalan dua tani tongo ni kana ngona kaula sana but it looks good amen bina wali na creativity haleluya na sini kau telanga sa wana na busana amen amen nungu masu mena bakalunga te kemri bakalunga te kanda kina turanga rere bina chuna vale niklo busi chuna kanda na langi niklo amen bakalunga te kanda tiko na turanga ne kabini sini dana romo sar na special lamba me bertuna praise and worship ne kabini sini dai to rate to churto na ordona tu dengo na masi kesa praise Lord amen asa masi kesa hallelujah rere bina balik sana kena pakai ngambil kakuni doa ngana ngani kasa mai dia kutuna uniform dia ngatal tunga na langa sere praise the Lord bina kame do ngosa ngani do set ni uniform amen ini sa baya sa rere bina kamatanga praise the Lord itu kena gitu the first impression is the best impression so you impress us with your masikesa uniform. You are so unique, hallelujah. Os sangani rei da talento na uniform bango, hallelujah. Vitike burabura, or new hope nga, amen, hallelujah. Kau mai biti na uniform nga, tu sang mandangan indara baka mai biti, hallelujah. Meron nga dako vitike burabura, hallelujah, amen. This is hallelujah. Sorry, rei wana nabu rei toka, amen. Obo mutani na toka talanga be keda na ser. Bango le chuwi kemni na baro chumai. Bakalunga te kenda kina natura.
Yes, Lord. What a powerful name it is, the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. If the children can all come up so that we can pray for our children, if they can all come. Antu we can do the talisere, can they die, Brother Simi? Jesus. We'll ask the children to come up. They have started school. They're about to start school. And we want to commit them to the Lord. Commit their education, commit their future. Lord, nothing compares to thee. Yes, Lord. What a wonderful name. Wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Oh, nothing compares to these. What a wonderful name it is. The name of Jesus. The Bible tells us that the prayer of a righteous person is powerful and effective. Namasu ni tamata yalo nondono e kakaukawa e daubaga yalo ka. Amen. Ya namasu e rungoda naklo. Isa lao de gani na namasu na tamata yalo namasu na ilechia. E rungoda mai loma lange burubura. The prayer of a righteous, powerful, is powerful and effective. Amasuko me kakuni tauna uda. Senga kini ni tauna uda burubura rokoba na klo ba ya ka kina klo. Me ado ni sa masu tale ko ilaicha. Sanga rongoda tale na klo sanga sobra na kani bi ba klo ngatake. Obina kata bukabi kimni na mo ni masu. Me male tire na ngone ngo. Ina rongoda mai lo malangi na klo. Hello, and Bagayado Kakine Buruburgo, Vira Soli Bagayado, Kebani Masulaka, Merarauka Cornibuli, Erna Rauka Cornibuli. Hallelujah, Soliver Nabuku, and a Soliver Nabuku. Meratamatan Duatani and a Bulika, Ernatamatan Duatani and a non of Bulika. Obinatamuni Masumai, hallelujah. The boss of Akaloma to take Irma and a Nomuni Masu, the Soliver Nabuku, Marroy Irana Kalo, hallelujah, Labana Katumani Buli. Evura ngona kalo ni masumai ni mbere ni ndo bata merna boso bakalo ngata takihira na kalo mai lo malange ro ngoda na nanda masu na kalo ena baga yado ka dai. Amen. Father, we want to thank you for our children. You have given them to various family in this church, oh God. Father, you have blessed them with these children. We want to thank you for their lives. We want to thank you for their family. We want to thank you for their upbringing, oh God. We want to thank you for your protection that has been with them from day one until now. We want to thank you for their school. We want to thank you for their schoolwork. Father, we want to thank you for the achievement in school. Father, we want to bless them today, oh God. We commit their lives to you, Father, in the name of Jesus, that you will be with them, that you will lead them, oh God, that you will direct them, that you will protect them, oh God, from danger, from harm, from sickness, from Satan, from the darkness, from the world, oh God, that you will be with them, that your hand of protection will be with them all the days of their life. Father, we pray that you will help them in their schoolwork, that they will do well in their schoolwork, that you will give them understanding, that you will give them
knowledge, that you'll give them wisdom, oh God, that you will help them to be diligent in their schoolwork, oh God. Vinabole sarna klo au sa zamborira kau sa masulagira mera rawaka e korni buli na klo mera dua tani na vugu kunia sulebe Solomon ni sulebe ira na vugu kena kilaka kuni sulebe tani ela ni sulebe ira dendai na mbula ni rerebagi kemuni na mbula ni sabsaba na mbula ni bagam bauta na mbula ni bagara rabi be kemuni ni sulebe ira dendai teiba kabe ira na mbula ni masu na mbula ni bagara rabi hallelujah na mbula mera bagara rogo tagabe kemuni Anonre lago ke nga kuni nanga daw maro na semester sa tungo na klo sa tambor kini be kemuni na ko ni bagaro taka na bi kame maletira na nono tuition na so ni nono textbook hallelujah nono lago korni bul ke na nono lesmai muni sa maro ira am sa sere ka be be ba klo ngatake au sa plita ka be na nomuninda na belu take na duro na belu take na buga onga chaba hallelujah muni na liu take ira ndai hallelujah dola man be katumba to songo to be katumba to dono met sababe hier in den dai na ba lebena klone in Engels mera sainte gitelnga en singa kaina mbang in klo hallo mer na ka kornibuli en boni be mbagi sa tukelu mena nomoni kina chobana langalang kena bogoroko mastu kana da moninga chisu na ibakang bulan dina dua nga amen be blessed be blessed be blessed amen sana na rongo rengu no sara na kamni ko na bole praise and worship Nira de sarana no muni bola tambu. And then Willie Kachigona nonetheless Sony Mina Matthew and a Kena was celebrating Russell Bulgalima. Matthew akala na ibuno ni ko na buno sini buno mbala basa Matthew le kena wase rosa na buno lima e na tege bu wili ka mane tikina e tini ka ba ka baka de ni sa wili o tivika na tikina tolu sanga bulo le soni mbala bunga ya na ibunau e na senga soni mbala Matthew ena kena wase anongo ulutanga na kabini kuwa the laws of God that leads to financial blessing or financial breakthrough. Na lawa Nicolou Koya ena baka buna beiko na be bakal matataki kedenga that includes financial blessing. Again, the kingdom of heaven is like a man traveling into a far country. Na matani tu ni kalau e matani tu bagayalo. E tu ena bura bagayalo. Ya, and then a kilana matini tuni kalau, and na wakatabu muli taka na turango chisu, e baka and dua na tamata. It's like a man. Na tamata ngo na turango chisu. Sabaro lao taka kiloma lango kwa sanga kadibirto na tamata. Sanga ibotabirto na kai tubua. And matini tuni kalongo iko telenga opotaikina. Like a man traveling into a far country. It's like Jesus going to heaven, who called his own servants and entrusted his goods to them. Sanga isuleberto nakaya nona. To one he gave 5 talents. To another 2 talents or 2, and to another 1. To every man according to his ability. Isuliana turango chisu beira na tamata. Me bakana ka rawani manage taka. Mo kabe kemuni na lomani balengo e tigo kwa soliki na 5 na talendi e tigo kwa soliki na 2 na talendi e tigo talanga kwa soliki na 2 na talendi. No person is excluded. It is given according to your own ability.
e reida nga mai na no mo ability ga sule me bi gona ka ya rauni ba lebu taga be gona ka sule bi gona kalo. You must prove yourself first. And immediately he took his journey. Sanga ilago da ko kasa lago da lo malangi. Ya no na lago ya en el talmai. Sartonga ya bala no tamata. He who had received the 5 talents went and traded with them and made another 5 talents. So also he who had received 2 gained another 2. But he who had received 1 went and dug in the ground and hid his master's money. Ni kakuni rere ni ndavitala no taka na lotu na ilamo. Na turanga e baka tabu muli taka kwa na ilamo. Na kena baka yanga taki binaka. Tunumengo, he hid his master's money. Na ilamo dhabi chungori. Gori na ilamo ni kalo. After a long time, the master of those servants came and settled accounts with them. And unless tell him to go to the kalo, and unless tell him to ranga, and then my tarongi can the Bagayandua. Salama, he came, he who had received 5 talents came and brought other 5 talents, saying, Master, you entrusted to me to 5 talents. Look, I have gained 5 talents more. His master said to him, Well done, you good and faithful servant. You have been faithful over a few things. And the Alondina na bidang nganaka. I will make you ruler over many things. Okay, nanonda alontina e nanonda talendi kene lavo e sema chigo kina nanonda taumundu. It's connected to our eternity. And a car and then a lewa and a ngona mai muri. And will kina na ndona undolo na mbaki will telenga kina na eternity. Sambere chumai. Hallelujah. And baka tau na no muyalondina na buro burongo. And a vika e sulebe iko na kalo. Enter the joy of your master. I will make you ruler over many things. Enter the joy of your master. He who had received 2 talents also came and said, Master, you entrusted me with 2 talents, so I have gained 2 more talents besides them. His master said to him, Well done, you good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Amen. Enter the joy of your master. Then he who had received the 1 talent came and said, Master, I knew that you are a hard man, reaping where you did not sow, gathering where you did not winnow. So I was afraid and went and hid your talent in the ground. Here you have what is yours. The 1 talent. His master answered, You wicked and slothful servant. Tamata vudesa. You knew that I reap where I have not sown, and gather where I have not winnowed. Then you ought to have given my money to the bankers. And at my coming, I should have received what was my own with interest. So take the talent from him and gave it to him who has 10 talents. Amen. Sangai risafal takatale na turanga na wasi di kaya sul talmai. For everyone who has will be given. For everyone who has will more be given, and he will have an abundance. But for him who has nothing, even what he has will be taken away. And throw the unprofitable servant into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Metazubu kisombu and masu. Turanga kimami. Wara urongo no moni bossa in bula, no moni bossa in dina, no moni bossa tunde. Okay, kimami na kena rongodi. Singomi, maroi, daga takina. Okay, utelenga na kena mo sene dai. Mo tukuna nga vika etuna no moni bossa. Oni vina kata mo dabuta ndai. Na kai tuna no moni bossa e sengani dagarawa. El levo. Ibu keu kina na kena mo sene dai mo dabuta vika ko disa. Veli teki na bibo ngeti kina. Mara buke kina na lube munin dendai. Sona kai na dabuti ena
ena lauti ke mami ena baka yado kabi ke mami ena baka rara mata ke mami okay ke mami kina na kana dingo me ndai me rawa kina bi ke mami kuma baka yado na bi ka kuni wina kata bi ke mami masuka baka bini binaka na tamani nga chisu ni baka mula dina ndondonga na mata ni tu ni kalau na mata ni tu etunde na mata ni tu ni kalau na mata ni tu baka yalo e tu ena bura baka yalo ka manifesta ki mai ena bura na mula ndono maka kamai tala no taki chukina na tala no ani kena wasina talendi. The kingdom of God is like a man who is about to embark on a journey. That man is the Lord Jesus Christ. Gai kadibira mai, gai votabe ira na kainona, mera tole daga taka. Sabagaki na behiko mateke yaw ndenda, yuko sama itiko, ena mateni tuni klo, saba, watu kana tiko na bura no ne songo leni lotu. Sa wasebe iko na kana klo, according to your ability. Sora ba wisa mo mendo mandangana milioni. Meron no support takina na daga. E pura di kwa. Meron toso na tarna ba loto. Support takingo. E solinga bi una ka according to your ability. If you don't have the ability to manage 1 million or manage 1,000, he cannot give you 1 million. Amen. Sabagara itaki mai na matini tuni klo. Katuna kena lawa imbuta bata na klo. Meroni nda kilana lawa menda daga tagi kina. Meroni baka botu kana tagi kina. Hallelujah. Nakani nona matini tu na klo. It's like, amen. The laws that leads to financial blessing. Amen. The law of ownership. Na lawa ni taukeni na ka. Na meteni lawa ngo. E nona na kalau na kata uvoko. E nasa na bito ko sana nga kinaka o tungurubiko. Ona kachiko ngo pao singo. E nongu ikobu ngo. E nongu beg ngo. Enongu moto kango. Amen. Omina kata mukabe kimuningo. Na lawa ni mate ni tudi klo. E supersede taka. Na lawa ni bura ngo ni mate ni tu. E tu na lawa ngo Amerika. Motu ni kimuni. Na lawa ni Amerika ngo. E baka ndoni okwa na gay marriage. Ya na lawa ni mate ni tudi klo. E baka tambua ya. Kesa baka tambua ya na lawa ni mate ni tudi klo. Ena la kota na matin tungo. Dona milioni na mbagi maingo. Se tunga na matin tuni kalo. The law of the kingdom supersedes the law of the land. Amen. Na imatain hindi na mokilango na lawa that leads to finance, that God owns everything. Yuko sara hindi ba kayo amen ikina? You better say amen. I will prove it from scripture. Ona bagandina taka may nabuwasan ni klo. Amen. Au sada buta bikenda ndona kana example kya. Nalawa ni mati ni tungo e tukunongo e tarango. Amen. Ya nalawa ni mati ni tuni klo e ka e tamungo. E na ochi ani na mati ni tungo. E na ochi ani na bura. Na mati ni tunga ni klo e na tundei kasani mundo. Amen. 1,000,000 years from now, we will still have the kingdom of God. The law of ownership. Amen. Gona matay ni lawa. Na matay ni lawa. Mo kila. Na lawa ni kena tauke ni naka. Enandela ni bura mo. May nanonda lesoni. E kasar nga weekend turko da kingdom of God sa lawa dake sa nakae nona sanga ibota nandona talendi na kene ibang madal nandona talendi it's equivalent to 1
year's wages. So that's a lot of money. It's a lot of money. Waka sama taka mengai soli buae. Elia mana taledi. 1 years. Kaya kamandanga 100,000 na kini sauna doon mbaki. That's $500,000. Amen. So $500,000, 200 million. $500,000, 200,000, 100,000. One talent. Kaya kaya baya. So ilubusara. So ilay. Yeah, baya. So it's a lot of money. Saka turu kaya. Taka taka. Baka yang taka. Amen. Hindi na talent. Hindi ni labo. Nona nakalu. That's according to our text. And nona nakalu. Nona naturanga. Na bikato doko etungo weekenda. Kini karua ni tikini bola tamu mo kuto mai weekenda. Na sama na kena wase rusga buluka bana tikina indua. E kama go sa nei choba o burabura kina vika kede nga sa tukina sa nona na bibonua kina vika kede nga sa mbula kina. Na tikini bola tamu e koputo todo ko na kato do ko tu burburungo. E nei choba kina kakede nga sa tukina na ka mbula kina kena vika kima todo ko. Dari talaga ni bola tamu ka na hakai. Tu no silver and gold, they are mine. Amen. Kako na pulu makawe and a bindalana kind of same, they are mine. He owns a cattle on 1,000 hills. E katelanga kwa ni mbulia. Ke baka mbulia, he's the real owner. Amen. Na kai bina ka chibigo ngo. Viso takana no mu concept. Baka boye kina no mu baka sama. Amen. Kale mbale ngo na sanga ipaka boiko. Oiko kena money you're just a steward. E suli ngabi ko be bakata ngo mo manage tanga. Na kanga ibina kata bi mo manage tanga obina. Okay, ke baka sa no na nakalo na katudo ko. Na bingo no todo ko obina kata mo baka nga taka kina ndo na ka tubiko baka ro takabua. Baka ro takabua. Tura sa ka bingo na ni mami soli. I'm just bringing an illustration. Mata mana ila butungo biau. Arutanga bua, ese cuma dengan ni nomu. O cai usang itu dah usang sini biasa sulia. Kalau kaya it's okay. Enggak masalah manda. Arutanga bua. Eta nomu. Ni kuasa, engongo. Enongo bao singo, enongo ilabongo, enongo bergo, enongo motokango, enongo valengo. Hallelujah. Ena kai santa na numu tuna tamatiri kuwa. E vei sanga batake na boss ni ko. You are just a steward. You don't own it. Amen. Iba na lawa ni bonua. Na lawa ni matin tu e supasita ka. Na lawa ni bonua. So sad. Amen. Praise the Lord. So sa boleh tu na nongo ngele mai ka, nongo vale mai ka, taraji ko na vale tambatini mai ka. Amen. Ke tambatini se tama rosa ngabulu, e senga ngani nomu. Hallelujah. Praise the Lord. Okay na mani ndia nga. Pata na vale tamba ruongo, le ndua mele kere mele mode kina. Senga ngani ndua. Era ni mai mode kina. Ha? Hallelujah. Ena tarongi igo kina. Nakalo. Amen. Hani mateni lawa. Praise the Lord. Ndara na mateni cornida que não vai ser ora tira que dio que na rosa bulu. E prove tatale que hallelujah. Ni kai tu weekenda e sangani nonda. Mateni cornida. Vai ser ora tira que dio. Uni sa sanga mega ni kla ni sa vale ni alo tamu ne ngomu ni. Okay. Toro mo domingo. Sa lagani na alo tamu. Sa dhurike. Sa bagai tige. Na alo tamu. O koe super sita na bikato doko. Koe kalo. Ke sa vale ni alo tamu. Sa nei vivo. Sa nono na alo tamu. Zakaba kira na kato doko me baga roro o teki kira na alo tamu.
Holy Spirit is eternal. E alo ni kolombula. E dhuru ya ni makandondo umbletadama. E lewa e token. Can you respect that? Amen. Na yango ngori rongo da binasara. Nanga unonga isudu maikina. Esulia na yango ngori be iko na klo. That body, God gave you that body. That body is meant for God. That body is meant to be the temple of Jesus. Temple of the Holy Ghost. Amen? Can we agree on that? It's in the Word of God. Amen. Tumonelo tamu sa tiko elo mamuni. O kwa sa sulebi kemuni nakalo. Hallelujah. Oni sa senga kini ni nomuni bakai kemuni. Ia sa nona nga nakalo. Tine rosobulu ni sabo li kemuni o koya. O tiko koya. Enan duana ni sau. O koya muni nga iba rogo taka kina nakalo. Ena ya ngomu ni. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nangao sudu kina. Sasulia na yango ngori nakalo. Mukabe kemuni go. He gave you a spirit. He gave you a body. He gave you a soul. A seganin donaka. And nona kede nakalo. Let's establish that now. The law of ownership. Visukina na namu watutusa. Visukina na namu watutusa. Visukina na namu mani dietaka. Hallelujah. Kila na nakatodo komondo waro tabua. Esobe kemuni sa lewe kemuni sertunga. Au kabe ke na mbelata na sarangito. Au sinida na sarangito. Eki endondo no muchiko na sarangito, ana singatamu. Gaiso moiko. Hallelujah. Belata dama. O waro tabua. Amen. O sinida tanangito. I'm for cake. But belata ni lewe kuna klo. Na yango ngori e nona na klo. Na yango ngori no na ngauna nona na klo. Na talent e nona na klo. Na lawe nona na klo. Father ba no mo le ba yanga takatu. En donu tu wana klo se sen. Ke ba sen en donu. You better repent. God wants you to repent now. Amen. Whether you like it or you dislike it, that's fine with me. Amen. I'm just a preacher. Amen. Hallelujah. Okay. Sandalanda and Karilawa. Karilawa. The law of sowing and reaping. Ongo endo no law manda. Menda kilato doko. Menda taurivaka. Menda daga teki kendekina. Sengalonga the law of ownership. The law of sowing and reaping. Na lawango. Na law ni matinitu. It's the law of the kingdom. In the spirit realm, kwa tukina na kingdom of God, gonna kenalawa. And dina talaga in the physical realm. This is the physical world. And dina talaga in the law of sowing and reaping. And buta talitunga kina na klo. Bleta ni mbulia, bleta ni lewa, and buta talaga na kenalawa. Wiko ndio sama imbula na burro. Hallelujah. Paka wosi wene songole lotu, mokila na lawa ni klo. The law of sowing and reaping. Esela ni biu mena longo mo vakina. En biu mena longo mo vinakina mo kalona. It's not for your bad, it's all for your good. Amen. Hallelujah. In the physical, we are here in the physical. Ndona sorenite.
Toro mandando na sore ni sila. O teibak seed. The law of sowing. O chao teibak oi kondo na sore ni sila. Dona sore ni sila. Nada ba nambasi ka maikina. Evita na puni sila. Evita. Endua. Ikulirele. Kiwa o la kuma yo susumana yo na sinikila. Abasa mtaka na arto songa na ngani nike. To tali sumunga na ngon makumbuna. To lo sumuna fam. To lo mar to sama talno verto no do renfa. Renfa. The milk come from the cow. To ga na sudu ya la kuma ibona bulu makau. Yo kwenda ngulu sudu chunga. Sanga le kila kino kwa. Ni sudu mangela kuma ibona bulu makau. Ya. Nas dio tendo no bunisila. Dona sorri sila. Dona sorri sila. Endona bunisila. Ya enandona bunisila. Ena vida kina na buanisila. Eroni lima, eroni tolu. Ya, mana tolu na kaya. E vida sanga bulu vida nandrau na seed. E tiko na itei na multiplication. Hallelujah. Na multiplication. Amen. Dona buni Apollo. Ni otendo na sore ni Apollo. Hallelujah. E se ni basi kama kine dona buni Apollo. En dua na buni Apollo. Mena buni Apollo kai lebu kina na Apollo. E lebu kina na sore na. E na bia maki ona kana Apollo. Ona kana mena dua na sore ni Apollo. The law of sowing and reaping. Amen. E na lima na talendi ngo. Kena runa talendi, kena dona talendi. E chukina na nona itei o kwa solibwa. Na nona itabi o kwa mele daga taka. And a daga taka bagaba ona la itei baka. You will have to sow. You have to sow. Okay, ni kako nere dia umai bagada. E tuku kere bi ke muni na itei. Ha? Yo. No sa kailangan ko na lawan ni kakambura kita tabusuki. Kambura no mitei. Nandau tete ira kilabinda koira. Hallelujah. Nanona mbula nandau tete e chiko manarona marro anete kino non rotiva kana kinete. Amen. Their survival, their profit, their sustenance is from sowing, keeping the seed and sowing the seed. Awuna katu mukabi kenda e sulia kede kenda na kolo non tete. Ena daba mo da kabana no muiti. Nandau kaba kambura. Vesi na tambo todo ke e dau chuki na opportunity mo mai tea no mo te ni ko na singa tambo ni soli lewo na song ni tungo. It's another grand opportunity for you to come and sow your seed. Okay, di ka ko ni ri chuki me bangore na ite mo na ngore suli nga wi kimo ni nakau asa ni tutunga ngai mbasi kami bango kai pop up mai. Pop-up, watch you na laptop ngai pop-up ngon na pop-up. Sema, sulia na maniti. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sa ti todo ngori mo na kamo ni maitea. No me basa so buona kalo. Amen. O Paula na ya apostolo o ko kila kwa ndina ngo. Hallelujah. Kila kwa ndina ngo. Zabutu chikino kwa so na bibunua. Dongo na matai koroni der kenwa se dio tikine ono. 2 Corinthians 9:6. Nina numa sara toka ongo. Remember this. This is what Paul is telling the Corinthian believers. Remember this. Kwasa kambura bagalelai and a tamusugo bagalelai. Yo kwasa kambura bagalebu and a tamusugo bagalebu. Rongo jobi na sarango. The context ike na ilabo. This context is the context of money. Do not shy away from money, hearing about money. We need to know how to handle money. Hallelujah. Hallelujah. Whoever, remember this, whoever sows sparingly will reap sparingly. Whoever sows bountifully will reap bountifully. Nano mutata musuki
Sarangeta ni na polo na kalowiko. Au da buta na mata sau na measure. Torang makalo te ke umana. Au sa kitu sa binaka tsanango. Kana kalo ke. Kau tamu tamu na measure. Ha? Kau tamu tamu na measure ni kalis. Sabtu la na ngilo sa tu sali bangar. I'm just trying to illustrate. Sabtu ngai. Dolo mai na measure ni kalis. So tale anglos. Pero te levo na mesa. Se wala ka ni pocket le levo, tale gai levo. Tu na na ka chiki ndo na anglos, pero ka to mai na mesa. Sa kere chu mai ongo kwa na biba kalo tak. Eu na kalo ni biba kalo tak. And I will bless according to the measure. Hallelujah. Eu ta spreading or bound her coming. It's bountiful. Amen. Sanga mai tawana na kalo. Sanga whoever sows sparingly. Kako non di nang oni tata musiki. Sare tu ni bango be simeli. Ai, sartu bili ni uchungaya. Kado tu no tu ni sa ni ugase. Kai sa. Ya nalang ngone ni ati ngapa le bulan ni. Tarida. Amen. Remember this. Amen. Praise the Lord. Okay. Dotale tigina warkala tigina wase oro. Tigina kile lebe kendo. Wase bitu. Muni ka kuni bakai sini kemuni. Ena senga ni baka lielia ina kalo. Na kanga e kamburaka na tamata ena tamusuka sara talenga. Tigina walu e kebaka sa kakamburaka na no toba bayango. Era tata musikna na mate e ke bagasa kakamura ke bi kabayalo era tata musike na bula tamundu mane yalo tamu tine diwa menda kakua kina ni ova ena daga binaka ninda tata musike na kena ngauna ke baganda senga ninda tu koso okay na context ke ena no mu kambura ko iko na ibala ni mbula ni bala limbula. O kambura kani bala limbula seni binaka, se o kambura kani bala limbula binaka e baka buna bi ko ne alotam. Amen. Ke baka o kambura ko ni bala limbula ni tomo bayango ona tamusuka telanga. Ta tamusuka sa chungeke. Ke baka ondo ka kase, kambura ka chuna ka kase, ona tamusuka chunga na ka kase en no mbula to boko. Kebaka o tamata bibe lebu ona do kambura chunga bibe lebu ona tamusu chunga na tamata na mai bibe lebu ka tamata yalo da kambura chunga yalo da hallelujah ona tamusu chunga na da kidena. God is not mocked. Sinner no baka lelia na klo. Amen. The sinner no bypass the law of sowing and reaping. En dina na kabara en bura bagalo en dina telanga na bura ke wa kambura na kani alo tamu ona tamu suka na bura tamu ndu hallelujah ni bala ni tomo binaka na yalo binaka na lomo binaka na loma amen se bada na dabo o kambura chuni kuwa songo no mo mata mu wale amen praise the Lord so no na ndau Betul tu baka mama dan bulan na matuwal. Bulan ni baka wati. Orto na ngone, na muwale. Saan daw kile tunga kango, ena ba tunga ngone. Hallelujah. Ena tumbo daga mai, ena tamu suka tunga. Mama baba. Amen. Sakena ngono minta kambura kina. Na kambura tela na kawi kutukuna. Omo na Proverbs 18:21. Life and death is in the power of the tongue. Nakai ko bostaka. Au saba kong giti kemuni ni kamburaka na bika inaka to. Bula bagwati roko bana watim. Bosa binaka buwa. Ha? Eso bi kemuni sando rongo na kai kasi timbaliti ko Di kelas lat spirit, sini sarong oda. O chao ngai ndo ngai dundu.
Hanga na kau kamuraka. God is not mocked. Sina no kar klau e dala na senga. Ana bola tua. Sa senga ndona kai buni. Amen. Kema so tava chuku ndendre. Hallelujah. Raisa mandana no mula tege buni kua lawa. Pisa utaka e rauni pisa na kato doko. Amen. Okay, mona do butal weekend no tiki bola tamu ena tikina e viwa, ni non daka. Tuno me kaku ni me da kaku akina ni ova ena daka binaka ni na tamusuka, depois a tamusuka na kena ngauna ke wa enda serni nda tu koso. At the proper time you will reap. At the proper time you will reap. Okay. Okay, everything has got a gestation period. Kemi kala na gestation period, Wataka na ngone ini mereka cime sudu, hallelujah, ke kambura kena sorni tei, ena dua mata ini bula, na kadio ini bula, ena sudu mai kina nangone. That's 9 months of gestation. In due season, ena kena ngauna ona tamusuka. Na vei teito do gotea, e chula kena ngauna. Eso ena ndone mbaki, eso ena totolonga, eso ena, obaka samtaka chuna nasila. O wili tu memela ten dona sila, na sila era tolunga na bula. O tenga on sila ngoni kuwa. Na hybrid. Tolunga na bula sa. Kena gestation in due season. If a farmer he plants, hallelujah, 3 months in due season, hallelujah. Sa harvest. Ya dona sila chu mai Mexico. Na sila ngo e kambala usara. Kambala usara e via dona bula. Ya na sila ngo ngelurai enda uturu mai kina na kena weli. Turumene kena weli, gaindo tombogo kwa na nitrogen. Na silango etinga na bunua nga remtiki na bunua, siya mandanga na nitrogen baka na legume. Kwa ndo stota na nitrogen. Na nitrogen endo soli bere ka ke baka siya na ribuka. O kwa tombogo nga na nitrogen, ngai convert ka ngai kana kina. Ero to chuni zona bula, kena gestation period. Ya silabinaka, e silale lebu hallelujah. Era kunia mai Mexico. E tume Mexico me azoba mai ngo. Ya, in due season. Na kato do ko na kamura ka chunga na kena season. Na tu ko kaku ni o dengu ova. Ena raka minaka. Hallelujah. Balato na tamusuka ena kena nauna. Mo kabe kimuningo o kimuni na ndau tete o kimuni tena na ndau ta tamusuki. Hallelujah. Oni na tamusuka na bi kabina ka kedanga oni tebaka ena kabini singeni dai. Amen. Hallelujah. The law of sowing and reaping at the proper time. Amen. Do not give in, do not give up. Nadaba obinakata mo tamusuka. Kamburaka. Kamburaka. Kamburaka ena singa nikua. Do talanandi na obinakata mo zabuta weekenda. You can sow yourself out of the situation that you are in. You have the seed there. Amen. Que lago mucho grande no matu vale. Lago mucho grande por ilabo. Lago mucho grande me baleta no matu vale. O ko ne so ta na seed. Hallelujah. Me kauti ko tani mai na mula lenga lago mucho ngori. Ena pa mbautanga. Amen. Dona tikini volta mo o baka samata ka na ena mate kroni da kena wase dio tikina e walu. Muna wili kan weekend ai. Koroni da. O baka de tikini volta mo. Wase diwa tikina e walu. Turchubango tikina e walu. God is able to make all grace abound toward you so that you will always have enough for everything, may abound to every good work. Amen. God is able to make all grace abound to you. No, God is able to make all grace abound to you. Okay. So you name your seed. So you don't need money. Yeah. And don't come over the mulai.
Amen. O tibaka, because God is able to make all grace abound to you. Hallelujah. Amen. You name your seed. So we come in the student, you don't need money. You have enough money. Amen. You have a good employment. Amen. But you need other things. Hallelujah. Name your seed and ask God through His grace to make things abound to you. Amen. Maybe I'm going to maybe now bula binaka. Don't to bula binaka na ngone. Hallelujah. Maybe ngara na klo and don't kamu. Tigo maybe this. Tigo ke. Sin. Tigo can I tell you all? And about God is able. How God is able to make grace abound. Nakatakan tingin bola tambia. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Keneka tolu ni lawa. Praise the Lord. The law of use. Na lawa ni baga yana taki. Kana rei da mena nonda lesoni. O kwana kene matai na lima. Elai baga yana taka. Elai daga taka. Kwana kene karua. Elai daga taka. Kwana kene katolo ndona talendi. Elai buluta. Amen. Okay. Mula ko man da kina talent mula so mula ko kina gift. Na talent kina gift so lebi ko na klo. Mo ba kaya na. Dikela no si mi tigo bana na talent ni langa sere. Amen. O ko me ba kaya na ta chunga. Ba kaya na ta chunga. The law of use. Amen. So we come in ndo we buke. So we come in ndo we masulaki. The law of use. Pakayangatakan na talent. Pakayangatakan na gifting. Kakuni buluta. Okay, now bunango. If you don't use it, you will lose it. If you don't use it, you will lose it. Natabi kaya yung nakibuan ng dua. Daw kau tatay ni may buwa. Daw sila buwan na lima. Balata na lama. E pakayangatakan ko kaya. Hallelujah. Kinakini kaya sulibi kaya na klo. Ni pakayangatakan. Ni raga taka. Amen. Hallelujah. Meron kina ni trust tagi ko na klo. Meron ni bakay kulit tagamay na bika etu way kemuni entay. Hallelujah. Nangono ni samay sama kay kulit tagamay. Bakay ang taka chunga kina daga ni klo. Sanga uno ni soli bango. Hallelujah. Usa sa talino guys sa na tulungo. Usa sa hindi na ambi umay. Ang nene chico. Nagabatala ba difficulty chukina. Sa tungangori. Amen. The law of use. You must use your talent. You must use your gifting. Hallelujah. When there is opportunity. Hallelujah. And then I kurita kamay dubog sa mas. Hallelujah. You must want to klo. Ni ngoma. Na laway tu. Na laway na tumeri kemuni. Kina we ba kalo nga tataki. Eu sabe que mauta na lawa niklo, eu sabe que mauta na boss niklo. Nanga no kila kina mo daga tagi au kina. Amen. So we come ni sa kila sa me ba well tagatu. Hallelujah. The kaba kina ndona ka. The law of ownership, the law of sowing and reaping, and the law of use. Amen. And abaga non roy mai kina bi una klo na sini tanga ra kina na ka. Hallelujah. Na trust tagi ko kina na klo and e ba tawo ti oti ni ngau ngo. Turanga bina wale sa na mo ni bossa. Ni sa boss kina kina songo len lotu. Ani mami tabi ngami kama mithingo ama kamaro ya mbula kina dada. Uke kia mami kina baka ndua. Alni wati tingane, alni rere, alni riko. Hallelujah. Au masu na kalobuna utatani bangalala. Na lama ni wale na mbula na remu ni ndendai. Mera tiba kana bika binaka, na bosu binaka. Na loloma, na reki. Kama kina na isuli soli ni alo tambu. Hallelujah. Mera tiba ka. Wiranda ulaga sere. Wiranda uwe masu laki. Wiranda uwe buke. Wiranda uwe wa halo nga taki. Na isuli ngo sa butu ni autu kina na nema mimbula. Uke kima mena kena baka yang taki ni baka tau teoti ni ngonongo. Me kima mikaku ni manini, mikaku ni rere, mikaku ni mbulututu. Mikaku ni sa baka lunga taka bikima. Me toso kina nomoni daga me baka lunga tekina. Me nomoni kina chobana. Langi kina baka roro. Kuna
na le sumai kunina mai hallelujah taroi ki mai baga ndua kunina kabi ki mai tamata ndina kabida dhuru kina ma lewana kaibunga dhuru kina mara uri ne no muturanga bina wale busana bi kalle ni sabara utabi ki mai ndai na wale na soli bagara utori kabi ni singdai mai bakalunga takana bi yalo baga yandu dua sara no ni bosa ndau shanga suka tale wale hallelujah baga yado ka hallelujah non rambula ka dhaba no ni lestele mai turanga hallelujah no ni kina lang kina bagara goroko chisu ne bagambula. Okay. Abarongo menda na may soli, eh? Naman sa abaro ni may soli? Indo chunga na minimal molong sa nga sa tun chunga mautori. Bada bu na kenabo. Kina soli ki ba sin ro atli kuanga da ba na madomingo, eh? Ya kuanga no ba mbera ta. Bada na te boro kwando nga sa. Kwando Pinakato ko mo kaku ni bakalong ataki. Ano no tuba. That's the plan of the devil. Amen. Hallelujah. Au kabi kemuni tuto do ngori na iti. Sa walangan labo na nambula na bosa na bibuke ko na no muniti. Amen. Nabi pasalataki. Praise the Lord. Nitia nabi kabinak. Nakalo and sengangan indo bakalieli ayo kaya. God cannot be mocked. Amen. Whatever a person sow, hallelujah, and ando tamu suka talenga. That's the law of sowing and reaping. Amen. Amen. Nalawang amin da binakangakina. Me tumbukina na dakadaka. Me basika kina na kalungata. Baru rote kira naklo. Yo, dapat tali ni sabi na kad mindo tali nebuna. Yara mindo tali nebuna utotolo. Thank you, Jesus. Alo, kaya mga ni sabi sa nga ni convince. Ang sinigilata, so di tali nga may convince tayo kaya mo ni. Amen. Dapat kami na daman sorokot, kami na mo solid tol ng raw. Sabi kami sa solid chuba kalalay, sabi kami na nag-solid mga kami ngo. That's okay with me. It's between you and God. That's between you. Kangwana kangani, kamakayangin dunga. Kangani yao, kangani taliro rao, kangani bukang bauta. Amen. Au tuwa bikin ni hallelujah. You can name that seed. O sa tuwa bikin ni nakaruni na kinawasi diyo tigide walo. God is able. God is able. Kani manabale, tuwa na kaukawa, me nakaba kinokwa na ka hallelujah. O sa tiba kamakina na namusorite. God is able to make grace abound. Hallelujah. Torno no musoli la bete buona turanga zambora bossa buona klo. Obina kata moni bossa buona. I want you to talk to God. Name your seed. If your seed is about your finance, hallelujah, tukuna buona klo in the night. Amen. Kibaka ndo tala ne eri ni mulo bina kata tukuna bua. Era umandanga ni multiple, hallelujah. Nano mu kerker na sidongo, membalatengo. Sabuta buana klo in the night, hallelujah. Nano mu sidongo re satu kun talchunga nano mu bambauta, satu kun talchunga nano mu talira rawa, satu kun talchunga nano mu hallelujah nano mu rongoda na bosi klo, hallelujah. Sabi na talchunga me baka lebu takatalaga, nano mu mesa mai loma langi, me baka lebu taki and die through the $300 seed. Amen. Don't man say brother see me the father zamboto. Obi na me the father zamboto. Bosa ka kewa sa ko sa toro man na bosi ko ha. Bosa mara. The law of ownership. Amen. God owns everything. You don't own anything. The law of soil reaping. The law of use. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Bikamni na daw lang sere. Ni may bagay ta kana tale di sa tungori. Kuno buta sana may pulisere. Ucha ngay may biya lang sere. The law of use. The law of use. May bagay ka tayo mga dere kila na kamo. Amen. Doon sere. Lapit tayo na namuti. Shema.
to your Father. Hallelujah. God is able. He's well able. Hallelujah. It's within His power. Hallelujah. To make grace abound. Yes. Hallelujah. If you need healing, so can a seed. Amen. And I pray through the power of the Holy Spirit that He will penetrate your seed right through to your body. In Jesus' mighty name. Bring healing, bring deliverance, bring power. Hallelujah. Bring salvation. Amen. Hallelujah. Bring deliverance in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Father, touch and heal. Touch and heal. Hallelujah. How the woman of a mate kadanga, na mate ni ngadang haba. How kawani other chisu kadanominda. How sarega na baby ambula ni yalo tamu. Right now. That's the power of healing. That's the power of resurrection. Come through your body. Come through your life. In Jesus' mighty name. Kayalo mo ko shalmen masuma damay na masni bibo no tan kayalo mo ko shalmen kikilam ka kayalo mo ko shalmen. Yes. Touch the seed. Bless the seed. Ko mo ko shalmen kikilam ka kayalo mo ko shalmen. Let the power of God flow through your body right now in Jesus' mighty name. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Bountifulness. Hallelujah. Let grace abound in your life right now, in your family, in Jesus' mighty name. Flow. Oh, bakla ne sharo ni kalo ni tu batake kenda. Hallelujah. Akira mo ni boss bona no mo ni kalo ni gara mi koya. Ni ba zo tegi koya. Ba tu sana no mo malo mo. Ke ba you don't neglect tak. Hallelujah. Solika. Hallelujah. Bona kalo. Hallelujah. Shani do na kaya no mo. Karaboshitari yala raboshindari yala raboshitara. Randerere boshikarabara boshindari yala rabo. Amen. Hukiri yala rabo. Amen. Akira mo ni ba tu say ke mo ni mananga bona. Yo tora. Lebo bi ke mo ni neglect tak. Hallelujah. Kaya no na kalo. You don't give. Hallelujah. Sa lewa tu na katu. That has to change right now. And no na kalo na kakenga. Mendau ba rong tagi wa. Hallelujah. Mendau acknowledge tagi ko khoya. Nangauna enona. Nayango enona. Hallelujah. Nelo tambo enona. Reilabo enona. Na talenti enona. Kau enona. Na madengo enona. Na reki enona. Na loloma enona. Siga ndura ka enona. Oh, Jesus. Hallelujah. God is claiming ownership over everything in your life right now. You have to acknowledge the law of ownership. That God owns everything. You better surrender everything to God right now. It's time for surrender. Lord, hallelujah. Amen. Kalau hello lo malanda klo. Ebo sabi kanda malatini kawaiti kanda. Omani kanda. Pangoli gondono. Kakuri tuwi guna vosa kata uwana dona tale trugando do koti kwatania. Wicked and slothful. Hallelujah. Metawi guna vosa rongorugunaka. Tamatandina ko sandina na kaibida. Lewa na kai ebunga. Dhuru kina marau nom turak. Hanambula. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your goodness. We want to thank you for the enlightenment, revelation. Thank you for your word. I want to thank you for your people, those that have come up to your altar with their seed, with their giving today, oh God. They have believed in your word. They have acknowledged your ownership. They have acknowledged that the law of sowing and reaping. Hallelujah. We cannot mock you, God.
If we sow sparingly, we will reap sparingly. If we sow bountifully, we will reap bountifully. Na wale na kaluna titi, wale butaka na kaluna titi. Na be singa, na be mavawa, na be baki. Halu kuni na ba le butaka di na nga be hira na ka. So the under finance, Lord, increase their finance right now. Na wale na be talent sa ba nga tayo na buni no mo ni da ka na ko. Pana numira turanga na alutambu. They need to go back, hallelujah, because they have to acknowledge the law of use. Amen. If we don't use it, we will lose it. Lord, we don't want to lose what you have entrusted to us now. You have entrusted to us so many. Hallelujah, hallelujah. Money, talent, gifting, hallelujah, goodness. You have entrusted that to us, oh God, and we need to put it to use right now. We commit our lives, we commit everything to you, Father God. We ask you, Holy Spirit, that you come and breathe afresh upon your people. Hallelujah, fresh anointing, fresh power, fresh wind. Hallelujah, fresh breath. Fresh empowerment. Now we're living a clone of bullet mosque and bullet. We have done wrong. We have sinned. Hallelujah. We think that we own everything. No, Lord. You have established with us today from your word that you are the owner of everything. Even our body we do not own. That was given to you, oh God, to be the temple of the Holy. We invite you, Elias, to come and have your way. Hallelujah. Take residence in our life. Hallelujah. Have your way. Change, transform our life from glory to glory for the glory of, hallelujah, of your kingdom, oh God. Multiply takana kalung. Ausa dikala takana 100-fold. Ausa dikala takana wealth transfer. Ausa dikala takana dagadamana. Ausa dikala takana nona bingara binenglos. We hira baga yandun dua. Ausa kerena kauna buku kena yalo matua. Hallelujah, be singa tamu. Erna kauta mai na nona tei. Erna mai tei baga. Hallelujah, no mani dagadaka. Kulina baga tumura, kulina baga ramba level takana kau. Those that have sown today, hallelujah, so that they can come out of that situation that they are going through right now. Hallelujah, bless them, oh God. Hallelujah. Na bale no mani da sa plita kabira. Non da da na kalau sak plita kira no mani da. Mena maru ina kato do men baleta ni sa ba kalunga tekira. Hallelujah, mani na maru ende dai. Mena no mani kina chaba na lang lang kina bako roko. Pa bini na tanga mandanga na. I want you to thank the Lord. Jesus, okay, brother Simeli bukan bango. Okay, ni ready brother Simeli mai. Mo pa madal tata le kemisyon ndina. Ninga una sa ambiu kina no mani wanga ni bola. Na no mani te sanga imbiu nangele. Isa chungalinga muni, the seed is still with you. But when you put it in the bag, amen, it has gone to ground. Na nungu ka sa tiba kya. Ni turu chungan ndina. Amen, sa tiba. Kami ni kita ngoni sa titi. Salah ko no muni ti. Amen. Kami kita ni portamo in due season. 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 Hallelujah. You will reap. In due season, you will harvest. In due season. In due season. Father, I'm declaring in due season. Amen. Amen. Turang sabaro mikimam suka na namuni bale. Nabale na ka ni tito do ko sa ambiu kinangele. Kunina wa tumbura kunina ba bula. Erna tata musuki. Tsora tata musuki serangani mataka. Soara tata musuki na bula to dongo. Na bula September me domana bula Desember. Soara tata musuki na embaga mengo. Hallelujah. Sara tira tiba kana tuwo. Na kene sora kana turna embaki na kay matua. Hallelujah. But in due season we will reap. Amen. We want to thank you and we love you. Hallelujah. Masuka ba bila na dami ngachi suni wang bulin na. Sa suka bi kenda na lotur tole wilwili na ili kana labo. Na bale sa may lotur na bale na may soli. Na bale praise and worship.